Ah, tu ah. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Aduh. Baik. Ya, gaul pegang ini ya. Oke, siap. Oke. Masyarakat sobat ya. Dewe kelipet kain. Ini rekan-rekan masukkan ternak ke kerengkeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Mak, Mak, kita dah sampai di paburuan, di Lipek Kain. Rami urang, Mak. Oke, sahabat, kita masuk ke dalam, sama ini lah puncak-puncak kita yang masuk ke lokasi tadi, sahabat. Oke, Mak. Tu masuk lokasi le, Mak. Lokasi perburuan. Mak, rami dah, Mak. Sebelah kanan ni mencari, Mak. Ini bocah-bocah baceloteh sudah ternak, sobat. Ini sudah sampai kita lokasi buruan kita ini hari, sobat, ya. Lipat kain, sobat. Woi. Woi. Suara muncak terdengar, sobat, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama saya Ajo Kumis dengan acara berburu babi, sobat. Ini kami lokasi sekarang adalah berada di Lipat Kain, sobat. Nah, ini insya Allah semoga kita dapat kejaran yang bagus, sobat, ya. Jangan lupa saksikan konten-konten kini hari. Semoga bisa memuaskan sobat-sobat. Semoga penonton-penonton yang setia sama YouTube 101 diberikan kesehatan dan umur yang panjang, rezeki sama Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa sobat, subscribe dan like ya, sobat, ya. Komen yang bisa kami, apa yang kami kurang, semoga kami bisa benahi dengan konten-konten kami ya, sobat, ya. Oke. Oke, sobat. Ini bocah sudah mulai. Oke, sobat. Sudah mulai peringatan, sobat, ya. Tuh. Baru masuk je dah ada kejaran, sobat. Nampaknya basoso ni, sobat, ya. Bintang SK merek ah. Ah, ah. Kajaran, Mak. Ah, ko, Mak. Ah, gagah Pak Bur ko, Mak. Pak Bur ko, Mak. Ah. Lah, Pak. Oke. Caliak taranak Pak Bur ko buka sana. Ah, lu buka deh. Ah. Aduh, Yesus, ya. Apa? Mayo taranak yang tingga tu, lah baliak, Pak? Alun lai. Alun je lah. Masih ilang. Masih ilang ah. Tingga bapek lain. Tolong pado dunsanak-sanak yang tahu, tolong diinformasi. Yo, induak beko, anam foto yo, Mak. Ah, beko kirim foto yo. Yo, aman tu. Kapaso duo turun je dia. Aduh. Ini musim hujan. Eh, mantap. Hop. Yo. Ah. Semoga basoso. Basoso. Hah? Taranak baru ko? Ako. Taranak baru baambiak, Pak. Wo, bakaja sabalah, Pak. Bakaja, bakaja. Mantap. Ha. Weh, kok, kok. Baliak lah. Inyo nak. Wah. Wah. Keadaan sebalik, Pak. Dari kiri urang bakaja, Mak. Up. Kanjang lah, bakanjang. Ah. Agiahlah ganda, agiahlah ganda, agiahlah lagi, silang, silang. Wah, nak minta tu mah. Beko manangih jan rumah ko tu. Ini nak manangih jan rumah ko tu. Sabar, sabar, sanak. Siram lah, siram lah, siram lah. Lah minta tu, lah minta tu mah. Lah kareh sado, lah kareh, ha, kuah, kuah. Mande, mande. Dunsanak ambo anjiang aya. Siram, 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 siram lah. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Ah, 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 aduh. Ah. Ha, lah lapeh tarak kito sanak. Ha, iko lah lamak galak sanak musuah ko. Aduh, amande. Ha, tibo lo cilik ko, tibo lo cilik ko. Yo, ya Allah, bajadi-jadi barang ko mo. Ha. Onde. Iyo tu. Ah. Pagi baru lah bakaja, Mak. Ah, lah basandang kalah. Ah, Pak Bur lah penteranak pagi baru, Mak. Bapak. Buka sakali tu. Buka sakali baru. Baru tibo buka. Buka talua. Talua. Alah lah. Ah. Ah, sakali baru. Kuih tu, kuih, kuih. Oh, Mak Itam ko lah panjang ko ah. Sini, Mak Itam. Alah buka, alah buka. Tu, tu, Mak Itam makan tu. Aku, aku. Ah, tu, makan, kau makan lain tu. Yo, baru, baru buka. Baru-baru aku tu baru salam ko nampak tu ah. Ah, tu ah. Tiram lah. Tu agiah Mak Itam. Agiah lah Mak Itam. Ya Allah, ya Tuhan, Mak Itam. Lah manangih taranak tu, Mak Itam. Mak Itam, agiah lah Mak Itam. Agiah Mak Itam. Masih urang tujuan, Tio. Ah, ko lah ngabah sanak. Bangau, bangau, ko, bangau. Masuak lah balecak, mati den diancak. Wai, oi, wai, ancak. Batele-tele hanyo ko. Habis ampun. Kena tu, kawan. Tak, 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 santai yang lu. Lah gabah pagi je sanak. Aduh, nak dapek demo video tu. Ndeh, mande ko taranak. Siapa punyo taranak ko? Hei. Ndeh, mande, siapa punyo taranak ko? Padil. Si Padil ni. Lah rabah, Mak, siko, Mak. Tantu di ma rabah le, Mak. Tingga koboi cek le, Mak. Ha. Lah matah siko ah. Lah matah siko ah. Dah koboi le. Koboi le baliak le. Ha. Koboi, koboi. Tangkok, tangkok. Lah barubah warna, Mak. Ha, ha, ha. Matah. Alah lari. Ah. Ai. Tujuah matah, Mak. Basoso dia, basoso. Basoso. Ah. Basoso mana? Basoso. Ulang baliak, ulang. Ulang baliak. Pacik kalau biar ambiak aia minum. Baun, baun. Ah. Ah, kak. Yang punya, Pak. Ah, mantap. Eh, kisah. Buruan kita, sobat. Ni babinya cuman kecil. Sudah digantung, sobat. Nah, ni cuman kecil. Inilah hasil buruan tadi yang dapat, sobat. Inilah hasil ternaknya nampaknya, sobat-sobat kita. Ha, ndak kayak ternak lagi. Sudah berubah lupak dengan hitam. Dengan kumbang berubahnya ni, ah, tengok ni, ah. Lai ubah warna, eh? Oh, ko lamo di bangkai tadi ko. Eh? Ko lamo di bangkai tadi ko. Panjang pak ko. Ini agak batahan bangkai. Ya, yo, agak batahan eh, ko namo ko. Agak batahan rinai ko, Pak, yo. Mantap, Pak, yo. Lah bara kali, Pak, dibagi, Pak? Saya sakali lapeh tu. Sakali lapeh tu? Satalua tu. Satalua, Pak, yo. Oke lah, pindah lah, Pak. Yo, jadi, jadi. Muncak lah pindah, Pak. Ah, kawan yang mati, kawan. Ah, tolong tapak saketek surang, lai. Ah, kawan, panjang tariangnyo. Bah, mantap. Oh, mantap. Mantap. Ah. Panjang tariang, ah. Pindah dulu sanak. Ini kita bawa naikkan ternak kita dulu, sobat. Nih, kita pindah ke sebelah jalan. Ah, Badil, sigah muko, Pak Badil. Badil! Sigah muko, Badil. Jan ngenek ternak tu, Badil. Ternak tu ngenek namo. Lah, pindah kito, pindah, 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 sanak. Pindah kito dulu.